Ամէն։ Սողոմոնի մասին խօսեցանք, փոքր մեղքերից ուրտեղները հասաւ։ Անցեալ կիրակի խօսեցանք Դաւիթի մասին, փոքր մեղքէն, մէկ փոքր պզտիկ խնդիրէն ինչ մեծ պրոբլեմներ ունեցաւ ինքը եւ իր ընտանիքը եւ իր թագաւորութիւնը։ Մի քիչ աւելի ետեւ երթանք պատմութեան մէջ, Սողոմոն, իջանք Դաւիթ, հիմա մի քիչ աւելի Սաւուղին օրինակ այսօր։ Եթէ կը հասնիմ, ուրիշ օրինակներ ալ կու տամ, բայց փորձենք կամաց երթալ։ Սաւուղին օրինակը թագաւոր մըն էր, որ Աստուած ինք ընտրեց։ Համաձայն էք, ինք ընտրեց իր եղբայրներէն ամենէն գեղեցիկը, ամենէն բարձրահասակը, ամենէն լաւը։ Ինք ընտրեց եւ իրեն տուաւ թագաւորութիւն, առաջին թագաւորը ամբողջ թագաւորական պատմութեան մէջ։ Աստուծոյ ժողովուրդի թագաւորական պատմութեան առաջին թագաւորը, որ Աստուած ինքը տուաւ, ինքը որոշեց, ինքը ընտրեց Սամուէլ մարգարէին միջոցով։ Հիմա երկու տեղ պիտի կարդանք, երկու գլուխ շատ արագ ձեւով, Առաջին Թագաւորաց 15 գլուխը, պիտի տեսնենք այդտեղ, որ Աստուած կ'ըսէ Սամուէլի միջոցով, Աստուած կ'ըսէ Սաւուղին. «Գնա եւ պատերազմիր, Ամաղէկը ջախջախէ»։ Նայեցէք, շատ յստակ բան կ'ըսէ Աստուած։ Մեզի յստակ չէ, բայց իր համար յստակ է։ Համար 3-ը կ'ըսէ. «Հիմա գնա եւ Ամաղէկը», ուրեմն մի ազգ էր Ամաղէկը, ամաղէկեցիները, «Ամաղէկը զարկ։ Անոր բոլոր ունեցածը նզովուածի պէս բնաջինջ ըրէ»։ Բոլոր ունեցածը։ Կարեւոր է, որ բառերը լաւ հասկնանք։ Եւ այդ բոլոր ունեցածը ի՞նչ կայ։ Այր մարդ, մինչեւ կին մարդը, մինչեւ տղայէն մինչեւ կաթնկերը, արջառէն մինչեւ ոչխարը, ուղտէն մինչեւ էշը մեռցուր։ Խօսողը ո՞վ է։ Հիմա ինչու մարդիկ, կաթնկեր, երեխան եւ այլն, էդ ուրիշ հարց։ Բայց Աստուած հրաման տուաւ. «Գնա Ամաղէկը բնաջինջ ըրէ, փոքրէն մինչեւ մեծը, թագաւորէն մինչեւ երեխան»։ Ցեղասպանութիւն, եթէ կ'ուզէք։ Անասուններից։ Հիմա քիչ մը անդին Սաւուղ կ'ըսէ, Ամաղէկը զարկաւ։ Գնաց եւ զարկաւ։ Անոր թագաւորը ողջ բռնեց։ Եւ բոլոր ժողովուրդը սուրի բերնով ջարդեց։ Թագաւորը չջարդեց, բռնեց։ Համար 9։ Բայց Սաւուղ ժողովուրդին հետ միասին թագաւորը Ագագը եւ ոչխարներուն, եւ, լաւ լսեցէք, արջառներուն, եւ աղիքներն ու գէրերը, լաւ անասունները, եւ գառներն եւ ամէն պատուական բաները խնայեց եւ չուզեցին զանոնք ջարդել։ Աստուած կ'ըսէ. «Ինչ որ աչքդ կը տեսնէ, բոլորը պիտի ջարդես, պիտի այրես, պիտի քանդես»։ Ինք կը մտնէ թագաւորը, պատուաւոր, ցոյց պիտի տայ Սաւուղը ուրիշներուն, որ ինք այդ թագաւորին գլուխը ոչնչացուց, ուրեմն պիտի բռնէ, որ ցոյց տայ։ Եւ այդտեղ բոլոր պատուական բաները, լաւ ոչխարները, լաւ գառնուկները, պիտանիները, ինչ որ իրենք տեսան պիտանի, բոլորը, համարը յստակ է, չուզեցին զարնել։ Աստուած կ'ըսէ բոլորին զարկ, ինքը կ'ըսէ, ասոնք այնքան ալ լաւն են։ Հիմա Սամուէլ կը գայ, մարգարէ, Աստուծոյ մարդը, մի քանի համար յետոյ, համար 14։ Սամուէլ հազիւ ներս կու գայ, Սաւուղին կը տեսնէ, կ'ըսէ. «Սաւուղ, այդ ոչխարներու ձայնը ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Եւ իմ ականջիս կու գայ արջառներու ձայն, որ կը լսեմ»։ Ո՞ր արջառները, ոչխարները, անոնք որ Սաւուղը չջարդեց։ Հիմա Սաւուղին պատասխանը։ Սաւուղ ըսաւ. «Զանոնք ամաղէկացիներէն բերի, քանզի ժողովուրդը ամենէն աղէկ ոչխարներն ու արջառները ողջ թողուցին»։ Հասկանում էք, ժողովուրդ, հայերէնը։ Ո՞վ ողջ թողուց։ Ժողովուրդը։ Այդ ժողովուրդին գլուխը ո՞վ էր։ Հրաման տուողը ո՞վ էր։ Գլուխը ո՞վ էր։ Ժողովուրդը։ Եւ հիմա նայեցէք ինչ պիտի ըսէ։ Աւելի կեղտոտ խօսք, որ մեր հաւատացեալները այսպէս բաներ անում են։ Լաւ լսի։ Ասում է. Լաւ ոչխարները, բարի ոչխարները, գեղեցիկ ոչխարները, գէր ոչխարները, լաւ ոչխարները, կ'ըսէ, ժողովուրդը պահեց, ողջ թողուցին, որպէսզի զանոնք քու Տէր Աստուծոյդ զոհ մատուցանեն։ Էս ինչ ամօթ խօսք։ Դու որո՞ւ վրայ կը ծիծաղաս։ Լաւերը թողեցինք, Աստուած իմ, քեզ համար։ Բայց Աստուած կ'ըսէ, ես բոլորը ջարդեցէք։ Չէ, բոլորը չէ, լաւը, լաւը պահենք, ինչ պէտք է։ Քեզ համար եւ իբր թէ հաւատացեալ են։ Քու Տէր Աստուծոյդ զոհ պիտի, էլ իրը չեղաւ, հա, եղաւ Սամուէլինը, լսեցի՞ք այդտեղ։ Մեր Աստուծոյն չէ, քու Տէր Աստուծոյդ։ Մենք հաւատացեալներս գիտենք ֆռռիկ գալ։ Հասկացա՞ք ֆռռիկ գալ ինչ է։ Ծուռ-մուռ հասնիլ մեր սիրուն հոգեւոր խօսքերով, հովիւին հետ հոգեւոր խօսքեր կը խօսին։ Հարեւանին հետ ուրիշ բիզնես խօսքեր կը խօսին։ Սամուէլը եկաւ Աստուծոյ զոհելու խօսել սկսաւ խօսելու Սաւուղը։ Աստուած զոհելու, բայց ո՞ւր էիր, Սաւուղ, երբ որ Աստուած ըսաւ քանդի եւ ջարդի։ Ո՞ւր էիր այն ժամանակ։ Հիմա կը յիշես ի՞նձ։ Հիմա կ'ըսես, ես Աստուծոյ համար կեանքս, այդ հաւատացեալներն, Աստուծոյ համար կեանքս կու տամ, բայց մի ժամ եկեղեցի չի գար։ Հասկացա՞ք տարբերութիւնը։ Կեանքս, ամէն ինչ Աստուծոյ համար, բայց ամէն ինչ զոհէ, այո, կը զոհեմ, ամէն ինչ կը զոհեմ։ Հիմա նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Նայեցէք, շարունակենք քիչ մը վար։ Սամուէլ կու գայ, դուն, համար 19, ինչո՞ւ համար Տիրոջը ձայնին հնազանդութիւն չըրիր։ Կ'ըսէ, ինչո՞ւ չհնազանդեցար։ Չ'ըսեր, քանի հատ արջառ բերիր, երկու հատ ոչխար բերիր, չէ, չի մտներ մանրամասը։ Դու, եղբայրս, դու չհնազանդեցար։ Դու գիտէիր այս եւ չըրիր այս, վերջ։ Մենք ենք, որ պատճառաբանութիւններ, հիմա ինքն ալ պիտի տայ, պատճառաբանութիւններ, կ'ըսենք, բայց չհնազանդեցինք, քանի որ, բայց եթէ հնազանդէինք, ո՞նց պիտի լինէր, եւ այդ խօսքերը։ Բայց փաստը փաստ է, չհնազանդեցար այս խօսքին։ Վերջ։ Հիմա Սամուէլ կ'ըսէ, ինչո՞ւ համար Տիրոջը ձայնին չհնազանդեցար, չըրիր ու աւարին վրայ իյնալով Տէրոջը առջեւ չարութիւն ըրիր։ Հազիւ, հազիւ կ'ըսէ աւարը տեսար, աւարը այդ հարստութիւնն է, հա։ Հազիւ կ'ըսէ հարստութիւնը տեսար, վրան ինկար։ Գեղեցիկ է այստեղ։ Աչքը ծակ։ Վրան ինկաւ։ Հազիւ տեսար, մոռցար հնազանդիլ, սիրտդ փայլաւ այդ հարցին շուրջ։ Սիրտդ շարժաւ այդ մեղքին վրայ։ Մոռցար հնազանդութիւնը։ Այս ցանկութիւններն են, երբեմն կու գայ մեզի, մեր ծրագիրներն են, բարկութիւնը, նախանձը, հազիւ կու գայ, այդ կը մոռցուի Աստուծոյ խօսքը այդ րոպէին եւ ներսի Սարգիսը մէջտեղ կ'ելլէ։ Իր ցանկութիւններով լեցուն։ Տարբեր վիճակներու մէջ։ Ալէլուիա։ Ինչո՞ւ։ Դուն, կ'ըսէ, Տիրոջը հնազանդութիւն չըրիր։ Պատասխանը նայեցէք Սաւուղին։ Հիմա Աստուած կը յանդիմանէ։ Սաւուղին պատասխանը։ Ես, կ'ըսէ, համար 20։ Ես Տիրոջս ձայնին հնազանդութիւն ըրի։ Հա՞։ Այո, հնազանդեցայ։ Ի՞նչ ըրիր։ Ու Տէրս զիս որ ճամբան որ ղրկեց, այն ճամբան գացի։ Ե, ինք իրեն կ'արդարացնէ։ Ամեղին թագաւորը Ագագը բերի, եւ Ամեղը նզովուածի պէս բնաջինջ ըրի։ Սաւուղ եղբայր, եթէ եղբայր կրնանք ըսել, Աստուած ըսաւ, այդ թագաւորը պիտի ջարդես։ Ինչ որ կայ պիտի ջարդես։ Դու կ'ըսես, ես հնազանդեցայ, ես գացի, ջարդեցի, բայց ոչ բոլորը։ Ըրի քու ըսածդ, բայց ոչ ամէն ինչ։ Ոչ մանրամասնութեամբ։ Հաւատացեալ եմ, եկեղեցի կու գամ, տասանորդ կու տամ, ամէն ինչս լաւ է, ալէլուիա, բայց էս ալ կայ, էս ալ ինչ անենք, էս ալ թող մնայ։ Չէ, հնազանդութիւն չըրիր։ Դու կրնաս ալ շատ լաւ բաներ ըրիր, այս իսլամները այսպէս կ'ընեն։ Որքան մեղք կը գործեն, դիմացը կ'ուզեն բարի գործ մը անել։ Մէկը միւսին իբր թէ, հասկցա՞ք, բալանս բերեն։ Բայց այդպէս չէ Աստուծոյ խօսքը։ Կատարեալ հնազանդութիւն է Աստուծոյ խօսքը։ Բալանս բերել չկայ։ Չես կրնար ըսել, 10 հատ լաւ գործ ըրի, մէկ հատ ալ սխալ, վնաս չունի, Աստուածը կը հասկնայ։ Ինչպէս։ Հեշտ կը լինէր։ Հաշիւ կ'ընէինք այս անգամ, կալկուլյատրիսներով պիտի պտտէինք։ Քանի՞ հատ մեղք ըրի այսօր, 10 հատ, օքէյ, մէկ հատ բարի գործ մը ընեմ։ Կամ 20 հատ բարի գործ ընեմ։ Մէկ հատ ալ, հա։ Ուրեմն, կը հասկնաք, Սաւուղին պատասխան, բայց իմ այստեղ աւելի հոգեւոր եւ ես ինձ կը տեսնեմ այստեղ։ Տէրը կ'ըսէ, որ այս բանը չըրիր, դու կ'ըսես, ըրի, ըրի Տէր, նայիր ինչեր ըրի ես քեզի համար։ Բայց ճիշդ չըրի, ճիշդ, այս փոքրն ալ աչք գոցի, եղբայր։ Փակի աչքդ։ Չէ։ Բոլորը չհնազանդեցար։ Մանրակրկիտ չհնազանդեցար դուն, Սաւուղ։ Թագաւորին սպաննէ, ըսի, դուն բերիր։ Ամենուն սպաննէ, արջառ մարջառ սպաննէ, դու մարդկանց սպաննեցիր, բայց լաւ կովերը, լաւ էշերը պահեցիր քեզի։ Մէկ խօսքով, ինքնաշահ հնազանդութիւն էր էս։ Մի հատ ալ ըսեմ էս բառը։ Ուր որ շահ կայ, այն բանին կը հնազանդիմ։ Եթէ հնազանդելով ես ինծի շահ պիտի բերեմ, մի բան լաւ պիտի ըլլայ ինձ, հնազանդիմ։ Հասկացա՞ք։ Հասկացա՞ք էս կէտը։ Միայն էս ուզում եմ ասել այսօր։ Ինքնաշահ հնազանդութիւնը հնազանդութիւն չէ։ Եթէ ես Տիրոջ կը հնազանդիմ եւ այդտեղ դիմացը օգուտ կը ստանամ, հնազանդութիւն չէ։ Տէրը կ'ըսէ, մէկ հատ ալ կարդամ համար 20։ Ես Տիրոջը ձայնին հնազանդութիւն ըրի, Տէրը զիս որ ճամբան որ ղրկեց, ես այն ճամբան գացի, Ամաղէկին թագաւորը Ագագը բերի, Ամաղէկին նզովուածի պէս բնաջինջ ըրի, սակայն, համար 21, ժողովուրդը այն աւարէն ոչխարներն ու արջառները առաւ, նզովուածներէն ամենէն աղէկները առաւ, որպէսզի զանոնք Գաղգաթայի մէջ քու Տէր Աստուծոյդ զոհ ընեն։ Նորից նոյն բանը կ'ըսէ։ Հնազանդեցանք, բայց ժողովուրդը լաւ բաներ առաւ քեզի համար, Տէր։ Եւ նայեցէք Տիրոջ պատասխանը։ Միթէ Տէրոջը առջեւ ողջակէզները, զոհողութիւնները, զոհերը Տիրոջ ձայնին հնազանդութենէն աւելի լա՞ւ են։ Քո զոհողութիւններդ ես չեմ ուզեր, կ'ըսէ Տէրը, կ'ուզեմ ես քո հնազանդութիւնդ։ Ընդհանրապէս շատ մը մարդիկ, ինչ որ ես կը տեսնեմ փորձառութեան մէջ, երբ որ շաբթուայ մէջ մի քիչ ծուռ մուռ ճամբաներ գացին, կիրակի օրը իրենց պաշտամունքը մի քիչ աւելի այսպէս հոգիով է։ Լսեցի՞ք այս բանը։ Կարծէք որ մի քիչ դուք ալ այդպէս ըրեր էք, ոչ թէ միայն ես եմ ատում։ Երբ որ շաբթուայ մէջ մի քիչ ծուռ մուռ եմ, կիրակի օրը, երբ որ Տիրոջ տան մէջն եմ, մի քիչ աւելի տաքարիւն եմ, որ կարծես այդ մեղքերը փակուի կիրակի օրուայ լաւ ծառայութիւնով, տասանորդով, ընծաներով, կամ հովիւ, ինչ կ'ուզես ընեմ, ըսէ, ես պատրաստ եմ, այդ խօսքերից, որ կարծես այդ լաւ ընելով պիտի փակես միւսը, որ այնտեղ է։ Եւ կամ քիչ մը աւելի կ'աղօթենք շաբթուայ մէջ, որ այդ մեղքերը, որ ըրինք, փակենք։ Կարծէք Աստուած, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, հաշիւ կ'ընենք իր հետ։ 10 հատ մեղք գործեցիր, արի 20 հատ բարի գործ ըրէ։ Քոյր, եղբայրներ ջան, թագաւորը կ'ըսէ, ես չհնազանդեցայ ամէն ինչին։ No, հնազանդեցայ ինչ որ ըսիր, բայց ոչ ամէնին։ Եւ յանցանքը գցեց որուն վրայ։ Մեղք գործողը միշտ յանցանքը գցէ ուրիշին վրայ։ Եւ մենք հաւատացեալներս որուն վրայ կը նետենք յանցանքը։ Սատանային վրայ։ Սատանան սրտս մտաւ, հա։ Ո՞նց, ուրտեղից։ Սատանան ինչպէ՞ս կրնայ մտնել վերստին ծնուած մարդուն սիրտը։ Նա դե տալասեք։ Ո՞նց։ Եթէ դուռ չբանայիր, ո՞նց մտնէր։ Մենք ալ կը գտնենք համար մէկու մը վրայ մեղքը։ Կամ հովիւը լաւ չէր, Սուրբ Հոգիով չլեցուեցաւ, կամ հովիւը չաղօթեց, եկեղեցին լաւ չէ, ինչքին, մէկուն վրայ, բայց ընդհանրապէս սատանային վրայ կը նետենք, սատանան էս ըրաւ, ես ալ ինկայ, սատանան էս ընկերս առջեւս բերաւ, ես ալ ետեւէն գացի, սատանան էս կինը առջեւս բերաւ, ես ալ շնութիւն ըրի, սատանան էս բանը բերաւ, ես ալ գողացայ, սատանան, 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 այդ պատմութիւնը գիտէք, սատանան գլուխը զարկած նստեր է, կ'ըսէ, էս մարդիկը հաւատացան, ինչ որ ունեն, վրաս կը գցեն։ Ժողովուրդ։ Ժողովուրդը կ'ըսէ. «Քու Աստուծոյդ համար մենք ողջակէզներ պիտի ընենք, հոգեւոր բաներ պիտի ընենք քեզի համար»։ Տէրը կ'ըսէ. «Հոգեւորդ պէտք չունիմ, աղօթքդ պէտք չունիմ, եկեղեցական կեանքդ պէտք չունիմ, ես պէտք ունիմ քո հնազանդութեանդ միայն»։ Եւ այդտեղ կ'ըսէ. «Միթէ Տիրոջ առջեւ ողջակէզներ, զոհերը Տիրոջ ձայնին հնազանդութիւն ընելու չափ աւելի՞ են, հապա հնազանդութիւնը, լաւ լսեցէք, զոհէն եւ խօսք մտիկ ընելը խոյերուն ճարպէն աւելի լաւ է»։ Եւ գիտէք ինչ պատահեցաւ։ Աստուած իրեն թագաւորութիւնը Սաւուղին ետ առաւ։ Նոյն բանը Սաւուղը պատահեցաւ գլուխ 13-ին, նորէն, ներողութիւն, գլուխ 13-ին մէջ նոյն պատմութիւնը եղաւ գրեթէ, եւ երբ որ Սամուէլ կ'ըսէ Սաւուղին. «Սաւուղ, գնա, գնա, պատերազմ պիտի սկսիս, պատերազմի սկսելէն առաջ ինձ սպասէ»։ Մարգարէն Սամուէլը Սաւուղ թագաւորին կ'ըսէ. «Ինձ սպասէ, ես գամ, միասին աղօթք մը ընենք, Աստուած պաշտենք, զոհաբերութիւն ընենք, յետոյ գնա պաշտամունքի, պատերազմի»։ Սաւուղը կը սպասէ եօթը օր, կը սպասէ, կը սպասէ, չի գար Սամուէլը։ Եւ քանի որ չի գար, ինքը զոհողութիւնը կ'ընէ, ինչ որ արգիլուած էր։ Միայն մարգարէն պէտք է ընէր։ Օրէնք էր Աստուծոյ։ Եւ որ Սամուէլ կու գայ, «Ի՞նչ ըրիր, Սաւուղ», կ'ըսէ։ «Էս ըրածդ ի՞նչ է»։ Համար գլուխ 13։ Նայեցէք Սաւուղին պատասխանը։ «Տեսայ թէ ժողովուրդը իմ քովէս կը ցրուի։ Քու որոշած օրերուդ մէջ դուն ալ չեկար։ Փղշտացիներն ալ, թշնամիներն ալ իմ վրաս հաւաքուեցան, ուրեմն ես ինձ ըսի, աւելի լաւ կ'ըլլայ զոհողութիւնը ընեմ»։ Կը հետեւի՞ք հարցը, մեղքը ուրտեղէն կու գայ։ Բան մը տեսաւ, ինքը իրեն ըսաւ, բայց Աստուած ըսել էր իրեն՝ մի արա։ Քո զգացումներդ, քո տեսածներդ քեզ կրնան մեղքի տանիլ։ Ես այսպէս կարծեցի, կրնայ մեղքի տանիլ։ Աստուած քեզ խօսք տուեր է, այս բանը մի ըներ այսպէս։ Հա, բայց հովիւ, դու չես հասկնար։ Շատեր ինձ հետ են ասում, հիմա այս վերջերս նորութիւն է, անոր համար չեմ ալ խօսում։ Երբ որ նորութիւն է, հովիւ դու, նո, հովիւ դու չես հասկանում։ Լաւ, չհասկանամ, օք, չեմ հասկանում։ Անհասկացող մարդ եմ։ Խնդիր չկայ։ Բայց Տէրը մի բան ասեց։ Այս հարցի մէջ դու յստակ գիտես, խօսքը գիտես, ժողովուրդը գիտես, եկեղեցին գիտես, հովիւին խօսքը գիտես, մարդկանց խօսքը գիտես, գիտես։ Այդ խօսքին վրայ մնա։ Պատճառաբանութիւններ կրնաս տալ։ Դու չես գիտեր, ախր դու չես գիտեր այդ մարդը ինչ եղաւ, ինչու այդպես է, բայց փաստը փաստ է, ինչպես քիչ առաջ ըսի, դու պիտի սպասէիր, չսպասեցիր։ Վերջ։ Դու պիտի սպաննէիր բոլորին, չսպաննեցիր բոլորին, փաստ է։ Հիմա մի ասա ինձ, բայց դու չէիր իմանում, որ այդպես էր, այդպես էր, ժողովուրդ, հաւատացեալ ըլլալը հնազանդութիւն կատարեալ։ Մանրակրկիտ ամէն տեղ։ Մենք պէտք չէ նոյնիսկ այս թեմաներով իրար հետ խօսինք։ Այնչափ որ մեզ համար յստակ պէտք է ըլլար այս բաները։ Բայց ահա, նորէն կը խօսինք։ Քանի որ պէտք ունինք, թերեւս, չեմ գիտեր։ Սաւուղին մեղքը գիտէք ինչ է։ Այո, Տէր, բայց, հասկացա՞ք։ Այո, Տէր, բայց այս հարցերն ալ կան, չէ՞։ Կ'ուզենք միջինը գտնել, բայց միջինին մէջ մեղքը կայ։ Պրինցիպը շատ կարեւոր է հոգեւոր կեանքին մէջ, քոյր, եղբայրներ։ Պրինցիպը հասկացա՞ք, սկզբունքային։ Աստուծոյ խօսքին սկզբունքային։ Եւ ես կամ դու, մենք սիրուելու մարդ չենք, չենք ապրիր, որ սիրուինք, մենք կ'ապրինք, որ ճշմարիտը ըսենք եւ ապրինք։ Անոր համար շատ մարդիկ չեն սիրեր մեզ, ինձ, քիչ մըն ալ չոր ըլլաս, էդ չեն սիրեր։ Մէկ, մի քանի վայրկեանի հարց էր։ Սաւուղ մի քանի վայրկեան։ Սամուէլ կրնար ըսել. «Սամուէլ, Սաւուղ, բրավօ, եօթը օր սպասեցիր, ապրիս եօթը օրուայ համար»։ Չէ, չասեց։ Աստուած կ'ըսէ. «Քու թագաւորութիւնդ քեզմէ պիտի առնէ հենց հիմա»։ Քանի որ մէկ բան ըսաւ եւ դու այդ մէկ բանը չկրցար ընել։ Ադամ Եւային պատմութիւնը յիշո՞ւմ էք։ Քանի՞ հատ մեղք, հրաման տուաւ Աստուած։ Մէկ։ Մէկ հրաման տուաւ։ Ես ասում եմ, Տէր, այնքան ինձ արթուն պահէ, որ իմ զգացումներուս չերթամ, ժողովուրդին ըսուածին չնայիմ, քոյրերուն ըսուածին չնայիմ, ինչ գիտնամ, տանս ըսուածներուն չնայիմ, ես սկզբունքային ինչ եմ, հատ էդ ասեմ, ինձ օգնէ սկզբունքային ըլլամ քո խօսքիդ համաձայն։ Եւ այսօր մեզի պակաս է այսպէս մարդիկ ընդհանուր եկեղեցիներուն։ Սկզբունքային չենք, զգացողական ենք։ Տեսայ, թշնամին պիտի յարձակէր, բա ո՞նց ես չընէի։ Ժողովուրդը անհամբեր էր, պիտի թողնէին գնային, բա ես ո՞նց ինձ չընէի։ Բա եթէ ես ժողովուրդին ուզածը չըսեմ, ժողովուրդը պիտի գնայ։ Էդ ասեց։ Ինչո՞ւ համար շատ մը եկեղեցիներ այսօր էսպէս են, քանի որ պատասխանատուները ժողովուրդին ուզածն են անում։ Քոյր, եղբայրներ, ուշադիր լինենք։ Մեր զաւակներուն հետ, ծնողներ, մեր զաւակներուն ուզածը չէ որ պիտի ըլլայ։ Մենք Տիրոջը խօսքը պիտի ըսենք իրենց։ Հիմա չեն ընդունիր, իրենց պրոբլեմ է, բայց մենք գոյներնիս չենք փոխելու։ Մենք գոյն ունենք տալիք։ Հնազանդութեան գոյն ունենք տալիք։ Ալելույա։ Եւ ժամանակ մը յետոյ, թերեւս սկիզբը չէ, բայց ժամանակ մը յետոյ անպայման օրհնութիւնը կու գայ, երբ որ հնազանդութեան գոյնը շրջապատիդ կը տաս։ Ըսէ, լաւ ոչխարները վերցուցինք մեր համար։ Հասկացա՞ք, ես ոչ թէ ես մինակս հասկանում եմ, յուսամ կը հասկնաք։ Լաւ ոչխարները, լաւ բաները կը հնազանդիմ, եթէ ինձ համար շահ կայ։ Այս նաեւ, եկէք ծառայողներու մասին ալ խօսինք, մեր եկեղեցի անդամներու մասին, հաւատացեալներուս մասին։ Եթէ աթոռը հանգիստ է, կու գամ եկեղեցի, օրինակ։ Բայց դուն գիտես, որ եկեղեցի գալը հրաման է, չէ՞։ Այդտեղ կը դնես եթէ։ Ինչ գիտնամ, բան մը պիտի ընես, հա, բայց այդտեղ եթէ ինքը ատիկա ընէ, ես անի կ'ընեմ, բայց դուն գիտես ինչ ունիս ընելիք։ Քոյր, եղբայրներ, եթէ մենք մեր շահը կը փնտռենք հնազանդութեան մէջ, խնդրեմ, լաւ լսեցէք, այդ հնազանդութիւն չէ։ Պարարտ կովերը, էշերը մեզի պիտի չպահենք։ Տէրը ըսաւ, հիմա եթէ վստահ չես, որ Տէրն է ասում, Սուրբ Գիրքը կարդա, արի մի երկու հոգի հետ աղօթէ, գնա հովիւիդ մօտեցիր եւ միասին աղօթեցէք։ Որ վստահիս, որ այդ խօսքը, բայց մինակ մի անցեալ օր մէկու հետ կը խօսէի, կ'ըսէ, կը սպասեմ, որ Տէրը ինծի մի բան ասի։ Իրեն ասեցի, Տէրը քեզի ոչ մի բան չի ասելու։ Գիտես ինչու՞։ Քանի որ Տէրը ասել է քո սպասածդ խօսքին մէջ։ Նորութիւն չի ասելու։ Այս կէտին մէջ քեզ ոչ մի բան չի ասելու, դու դեռ կրնաս երկար տարի սպասես։ Տէրը չի ասելու, քանի որ յստակ քեզ ասեց։ Էդ մեր պարտականութիւնն է։ Երբեմն կը խաբենք, կ'ըսենք, արի աղօթենք, տեսնենք Տէրը ինչ պիտի ասի։ Բայց դու պատասխանը գիտես արդէն։ Սուրբ Գիրքը գիտես, Սուրբ Գիրքը գիտես ինչ կ'ըսէ։ Մի ասա արի աղօթենք, դու ասա դու արի, հնազանդի։ Երբ որ խօսքը գիտենք, դու այս բանը պիտի չանես, մի ըսեր, արի աղօթենք, տեսնենք Տէրը ինչ պիտի ասի։ Տէրը ասել է։ Ալելույա։ Պարզ բաներ են։ Եւ մեզ կ'օգնեն, ես կը հասկնամ, որ որոշէ հնազանդիլ Աստուծոյ ամէն խօսքին եւ կեանքդ այդպէս շարժի, օրերը, ժամերը։ Վերջ։ Պիտի ձախողիս, վնաս չունի, խօսքին վրայ հիմնուած ձախողիր, եթէ կը կարծես, որ պիտի ձախողիս։ Կամ պիտի չստացուի, սուտ խօսիլ օրինակի համար։ Եթէ սուտ չխօսեմ, հովիւ, այդ հարցը չի լուծուելու։ Հա։ Լաւ, խօսի սուտ։ Մեղքն ալ գործես։ Ես կը նախընտրեմ սուտ չխօսիմ եւ հարցը չի լուծուի։ Թող չի լուծուի։ Բայց ես գոնէ Աստուծոյ առջեւ գիտեմ, որ իմ քայլս արդար էր։ Եւ իմ քայլս մաքուր էր։ Չստացուեց, բայց օքէյ։ Ինչ պիտի ըլլայ ամենէն շատը, ամենէն շատը ինչ պիտի ըլլայ, հիւանդ, միւանդ, գետինները, փողոցները պիտի ապրինք, պիտի մեռնինք, վախենում ես տնից։ Ոչ, դուն արդար եղիր, դու շիտակ եղիր, դու մաքուր եղիր։ Թող թողնեն քեզի։ Անցեալ մէկու հետ կը խօսէի, շատ կը ներէք, երիտասարդ, որ մէկու մը հետ գնացեր է եւ աղտոտ գործեր ըրեր է, աղջիկ։ Ասեցի, ինչո՞ւ ըրիր այդ գործը։ Բա եթէ չընեմ, ինձ պիտի թողնի։ Տղան պիտի թողնի եղեր։ Հաւատացեալ ֆրանսացի էր, իրար մի նայիք, հոս չէ։ Ալելույա։ Մեզի հետ գործ չունի։ Հա, իրար մի նայիք։ Վախեցեր է, վախեցեր է, որ եթէ, հա, Պիտոն, Աստուած իր հետ։ Օճառն ալ կը դնեմ ոտքին տակ, կը սահեցնեմ իրեն։ Եթէ դու մնում ես իմ համար էս հարցերով։ Օրինակներ, ժողովուրդ։ Վախով, եթէ անեմ, ի՞նչ պիտի լինի, եթէ չանեմ, ի՞նչ պիտի, դու արդար եղիր, դու հնազանդիր խօսքին։ Խօսքը յստակ կ'ըսէ ինչ պիտի անես։ Ալելույա։ Յաջորդ օրինակն ալ տամ։ Յեսու գրքին մէջ։ Յեսու գիրքը Աքանին պատմութիւնն է։ Աքանին պատմութիւնն է։ Ուրեմն պատմութիւնը շատ արագ պատմեմ։ Երիքով Աստուծոյ ժողովուրդը պիտի գրաւէ։ Եւ հրաշքով գրաւեցին Երիքով քաղաքը, մտան, նոյն ձեւով Աստուած ըսաւ. «Ոչ մէկ բան չէք թողեր այստեղ։ Ամէնը կը քանդէք, կը քանդկտէք։ Բան մը չէք թողեր»։ Եւ ամէն մարդ մտան, առին, գրաւեցին եւ այլն։ Հիմա յաջորդ օրը ուրիշ քաղաքի պատերազմի կ'ելլեն, փոքր քաղաք, մէկ փողոցնոց քաղաք։ Կ'երթան զինուորները կու գան, կ'ըսեն Յեսուին. «Յեսու ջան, կ'ըսեն, 300 հոգի բաւարար է, պէտք չի ամբողջ ժողովուրդը մէջտեղ հանես, փոքր խումբով երթանք, յաղթենք գանք»։ Լաւ, կ'ըսէ Յեսու, գնացէք։ Փոքր խումբով կը գնան պատերազմելու եւ պարտուած կը վերադառնան։ Հիմա սուգ կ'ընեն ամբողջ Իսրայէլի ժողովուրդը։ Ինչպէ՞ս կարելի է, ինչպէ՞ս կարելի է, ինչպէ՞ս պարտուեցանք, չէ՞ որ Աստուած մեր հետն է, ինչո՞ւ Աստուած չպահեց, ինչո՞ւ Աստուած էս թողեց, ինչո՞ւ Աստուած էն թողեց։ Յեսուն հագուստները պատռում է, հիմա լացում է Տիրոջ առջեւ. «Տէր, մեզի հոս բերիր, որ մենք կորսուինք, կործանուինք, կործանուինք»։ Եւ Տէրը կ'ըսէ. «Է, հանդարտի՛ր, ձեր մէջէն մէկը մեղք գործեց։ Անոր համար ձեր ամբողջ ազգը պարտուեցաւ»։ Վա՜, ինչպէ՞ս։ Մէկ հոգիի պատճառով։ Այո, քանի որ այդ մէկ հոգին Աստուծոյ ընտանիքի մարդ էր։ Ուրեմն, 7-րդ գլխուն մէջ, հա, 7-րդ գլխուն մէջ, ուրեմն, երբ որ Աստուած այդպէս կ'ըսէ, նայեցէք ինչ կը պատմէ, Տէրը Յեսուին ըսաւ, երբ որ Յեսուն արդէն լալու մէջ էր, կու լար, ի՞նչ պատահեցաւ, Տէր, մեզի ինչո՞ւ այսպէս, Տէրը Յեսուին ըսաւ. «Ոտքի վրայ ելիր, ինչո՞ւ համար այսպէս երեսիդ վրայ ինկեր ես։ Իսրայէլը մեղք գործեց եւ իմ հրամայած ուխտս զանց ըրաւ, թողեց»։ Վա՜։ Ինչպէ՞ս։ Եւ կ'ըսէ. «Հիմա ես ալ ձեզի հետ պիտի չըլլամ»։ Աստուած կ'ըսէ։ Քանի որ Իսրայէլը, ժողովուրդը, հրաման տուի, եւ այդ հրաման ամբողջ ժողովուրդը մէկ հոգի մեղք գործեց, ես այլեւս ձեր հետ պիտի չըլլամ։ Աստուած կ'ըսէ, հիմա կ'ըսենք. «Վաու, այս ինչ դաժան Աստուած է, որ մէկ մարդու պատճառով ամբողջ պարտուեցաւ ժողովուրդը, Աստուած իր հետ պիտի չըլլայ», եւ այլն, եւ այլն։ Ուրեմն սկսան փնտռել, թէ ով է, ով է, ով է այն անձը։ Ես ալ կը փնտռէի, որուն պատճառով, ախպեր, մենք ինկանք։ Խոստովանեցէք, տեսնեմ։ Յեսուն ճիշդ այդ կ'ըսէ։ Եկէք նայեմ, ժողովուրդ, կ'ըսէ, բացէք բերանիդ, նայեմ, ի՞նչ եղաւ ձեզի։ Ո՞վ հնազանդ չեղաւ Աստուծոյ խօսքին, որ պէտք է քանդէիք, դուք չքանդեցիք։ Բան մը կայ, անպայման բան մը կայ, կ'ըսէ։ Քանի որ պարտուեցաւ, Աստուած ալ կ'ըսէ իրեն։ Հիմա բերին առջեւը Աքարին։ Չեմ հիմա երկար չկարդամ, ինչպէս գտան, ինչպէս գտան, Աքարին բերին։ Աքարին ըսաւ Յեսուն. «Որդիս, հիմա Իսրայէլի Տէր Աստուծոյ փառք տուր եւ քու մեղքդ անոր խոստովանէ, եւ քու ըրածդ հիմա ինծի յայտնէ, ինձմէ մի պահեր»։ Խոստովանութիւնը յստակ, բոլորին առջեւ։ Ի՞նչ ըրիր դուն, հիմա պատմէ մեզի։ Խոստովանիր, մեզի ցոյց տուր։ Համար 19 կարդացի, 7-րդ գլխուն։ Ինծի հիմա ցոյց տուր, դուն ի՞նչ ըրիր։ Մեր եկեղեցիներու պրոբլեմները մեծահայտը, գիտէք ինչ է։ Մեր գաղտնի մեղքերը գաղտնի են մնում։ Եւ շատերը կ'ըսեն՝ չպատմես ուրիշին։ Մինչ այդ Պօղոս կ'ըսէ Տիմոթէոսին՝ ամէն մէկուն յանցանքը ժողովուրդին առջեւ ըսէ։ Եւ երբ որ այդպէս անենք, ժողովուրդը իրար կ'անցնի, վայ, հովիւը ինչ խիստ եղաւ։ Բոլորին առջեւ ասէ ինչ է քո մեղքդ։ Քո պատճառով մենք ենք ընկնում։ Եւ կ'ըսէ, քիչ յետոյ պիտի ըսենք։ Մեզ վնաս հասաւ քո մեղքը։ Մի հատ պատմէ տեսնեմ, ինչ ըրիր։ Գիտէք, սիրելիներ, այնքան վարժուել ենք թեթեւ ապրիլ եկեղեցին, ընկերային, այսպես լաւ ենք իրար հետ, որ մոռանում ենք լրջութիւնը եկեղեցին։ Ինչ ըրիր, մեզի պատմէ։ Եւ կ'ըսէ, Աստուծոյ փառք տուր։ Գիտէք ինչու Աստուծոյ փառք պիտի տար։ Որ գտնուեցաւ պրոբլեմը։ Նոյնիսկ եթէ պրոբլեմը ինքն է։ Եւ ինքը փառք պիտի տայ։ Հիմա քիչ յետոյ պիտի տեսնենք ինչ պիտի բանայ իրեն։ Բայց փառք տուր, կ'ըսէ, որ գտանք խնդիրը։ Քո պատճառով ամբողջ։ Կրնամ բան մը ըսել ձեզի։ Մի քիչ աւելի, ասանկ, անձնական թերեւս։ Քո գաղտնի մեղքերդ ինձ է տեղացնելու։ Իմս ալ քեզ։ Գաղտնի մեղքերը եկեղեցին վտանգ են բերելու։ Մէկ հատ ալ ըսեմ, ոչ թէ հասկցանք։ Իմ գաղտնի մեղքերը իմ տան, իմ ներսի սենեակում ըսենք, իմ գաղտնի, որ մէկը չի գիտեր, վնաս է հասցնելու եկեղեցին։ Հովիւէն սկսեալ բոլորի, միայն հովիւին չէ։ Մենք երբեմն հովիւին սխալ մը կը տեսնենք, հովիւին սխալը կ'ըսենք, ահա իր պատճառով եկեղեցին, բայց այդ եկեղեցի մէջ գիտէք քանիներ կային, որ անոնց պատճառով ալ շատ բաներ եղաւ։ Որդեակ իմ, կ'ըսէ, շուտ շուտ ըսէ մեզի ինչ ունիս, ինչ եղաւ, ինչ ըրիր։ Ագար պատասխան տուաւ, համար 20։ Իրաւցնէ, կ'ըսէ, ես Իսրայէլի Տէր Աստուծոյն դէմ մեղք գործեցի։ Ագարը լաւ յստակացաւ իր խոստովանութիւնը։ Սաւուղը մի քիչ մեր հաւատացեալներուն պէս մաքիաժ ըրաւ։ Կողքը, հա, գլորցուց, սպէս մի քիչ, մեղքը ուրիշին վրայ գցեց, ուրիշն է, ես չեմ, վնաս չունի եւ այլն, գլորցուց, ասես, հա, կայ, բայց անչափ ալ չէ։ Բայց բանը, Ագարը չէ, ըսաւ, ես մեղք գործեցի։ Կոնկրետ ըսաւ։ Հիմա, գործեցի, ահա ըրածս, հիմա կը պատմէ իր ըրածը։ Չըսեր, ինչ որ մեղք գործեր եմ, ժողովուրդ, ներեցէք ինձ, այդպէս չըսեր։ Ասի մենք կ'ըսենք եկեղեցիներու մէջ։ Ինչ որ մեղք գործեր եմ, ներեցէք, եթէ բան մը ունիք իմ հանդէպ, եկէք ասէք։ Ատ ալ կ'ըսեն երբեմն, երբ որ ասում ես, նեղանում է քեզանից։ Ասի մենք ենք հաւատացեալներ, իբր թէ մենք այդպէս լաւ հաւատացեալ ենք։ Բայց այստեղ մարդը յստակ ասում է. «Ես մեղք գործեցի։ Պատմեմ իմ ըրածս»։ Հիմա պատմում է։ Աւարին մէջ, աւար ուրեմն butin ֆրանսերէն, հա, le butin։ Աւարին մէջ կ'ըսէ, գեղեցիկ բանուած Բաբելոնի վերարկու մը եւ 200 սիկղ արծաթ, քիլօ, եւ 50 սիկղ ծանրութեամբ ոսկի։ Ոսկի լեզու մը տեսայ։ Ոսկի լեզու, անպայման բան ըլլալու էր։ Չէ, արձան, փոքր արձան ըլլալու է։ Լեզու, բայց գեղեցիկ է լեզուն։ Ալելույա։ Ոսկի լեզու մը տեսայ, ցանկանալով առի, եւ ահա ասոնք իմ վրանիս մէջ հողին տակ պահուած են։ Գաղտնի տեղ։ Գողութիւն եւ անհնազանդութիւն։ Ոսկիները, արծաթները պիտի այրէք, ըսաւ Տէրը, բան մը պիտի չվերցնէք, էս մարդը։ Գեղեցիկ վերարկուն տեսեր է, քոյրիկ։ Լաւ վերարկու։ Ալելույա։ Կայան քոյրը մի հատ լաւ վերարկու ունի, որ մէկ-մէկ տալիս է ինձ։ Այդ բուրդեղէն սիրուն, վստահ արժէքաւոր մի բան է։ Այդ մարդն ալ էդիկա տեսաւ, վստահ ասեց, որ էս լաւ ըլլալու է։ Բաբելոնի, եւ Բաբելոնը, լաւ նայեցէք, Բաբելոն ուր է, այստեղ Երիքովը ուր է։ Վստահ արժէքաւոր մի բան։ Ուրեմն անիկա տեսաւ արծաթ, ոսկի, առաւ, պահեց։ Պահեց իր վրանին տակ, քոյր, եղբայրներ, ասոր մասին խօսել եմ, բայց մի հատ ալ ասեմ շատ արագ։ Ձեր տուներու մէջի մեղքերը շուտ վերցուցէք։ Վրանների տակերը պահուած բաները վտանգ պիտի բերեն։ Գողցուած ապրանքներ, անարդար գործեր, գողցուածին գողցուածը, ծուռ մուռ բաներ, Ձեր տանը մէջի հողին տակ պահուած բաները լաւ նայեցէք։ Նոյնիսկ ձեզի յիշատակ նուէրներ որ եկեր են, եթէ գողցուած է, թափի։ Մերը չի։ Աստուած ասել՝ մի գոնայ։ Վերջ։ Հիմա, կ'առնէ տակը դրեր է, օքէյ կ'ըսէ Յիսուն, գնաց, բոլորին հանեցուց, կանչեց, վերարկուն, ոսկի լեզուն եւ անոր տղաքը, զարմանալի է, իր տղաքը եւ իր աղջիկները, արջառները եւ էշերը, ոչխարները եւ վրանն ու անոր ամէն բան առին եւ զանոնք Աքովի ձորին հանեցին, քիչ մը անդին զանոնք քարկոծելէ յետոյ կրակով այրեցին։ Որո՞ւն։ Ագարին, ընտանիքին, զաւակներին, ոչխարներին, արջառներին, հարստութեանը, վրանը ինչ որ տուել է, վառեցին։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ այսքան շատ ծանր պատիժ։ Էй, մի հատ փոքր մի բան է արել։ Փոքր մեղք։ Պահուած, մէկու մըն ալ վնաս չէ։ Իր վրանին տակը պահեր է, ոչ մէկուն ծեծեց, ոչ մէկուն սպաննեց, ոչ մէկուն հայհոյեց, ինքը իրմով։ Երբեմն մենք մեղք կը գործենք, կ'ըսենք՝ ես ինձմով է, մէկու մը վնաս չհասցուցի։ Մեղքը մեղք է, վրանիդ տակն է։ Ալելույա։ Դուրս պիտի ելլէ։ Անցեալ անգամ ըսի պահուած մեղքերը կարդացինք, չէ՞։ Երեւան պիտի, կ'ըսէ, տանիքներուն վրայ պիտի կանչենք ձեր մասին։ Donc, կ'ըսեմ, Տէր, այսքան պատիժը մեծ է։ Այս փոքր մեղքի համար, որ այնքան ալ իրենք չէին գիտեր չգողնալը։ Իրենք վարժուած էին, երթան, պատերազմին, սպաննեն, գողնան, հանեն։ Իրենց համար նորմալ բան էր։ Մենք ենք, որ չենք աներ այդ բանը, գրուած է մեր մէջ աւելի, յայտնութիւնը աւելի է մեր մօտ։ Իրենց համար այնքան ալ ծանր բան չէր, բայց ծանրը գիտէք ինչ էր, ժողովուրդ, շատ պարզ։ Աստուած ըսաւ՝ մի ըներ։ Ինչ, ինչուց է, ինչպէս է, կարեւոր չէ, մի ըներ։ Պատճառաբանութիւն մի գտներ, հա, բայց չկայ, մի ըներ։ Վտանգը մեծ է։ Ագարն ալ իր շահին համար անհնազանդութիւն ըրաւ։ Իր շահը, չէ՞։ Բանն ալ, Սաւուղն ալ լաւ ոչխարները պահեց իրեն համար։ Իբր թէ Աստուծոյ համար, բայց իրեն համար էր։ Քոյր, եղբայրներ, իսկապէս ես գոնէ այս վերջին շաբաթները շատ լուրջ սկսեր եմ մտածելու իմ վարժուած մեղքերուս վրայ։ Մի հատ հարց։ Նշմարե՞լ էք ձեր մէջ մի մեղք, որ պզտիկուց ունիք այդ նոյն մեղքը։ Նոյնիսկ կրնամ ըսել ի ծնէ։ Կայանէն տեսաւ, ես ալ տեսայ իմ մէջ։ Կան, որ նշմարէք ձեր մէջ մի մեղք, որ միշտ եղել է։ Քոյր, եղբայրներ, եթէ չէք նշմարել, աղօթեցէք ասոր համար։ Վստահ եմ կայ, անկասկած որ չըլլայ, կայ, մտածեցէք, մի մեղք կամ մի տեսակի մտայնութիւն, կամ մի տեսակի, չեմ գիտեր, որ Աստուծոյ խօսքին չի համընկնում։ Եւ այդ կը տեսնես, որ չէ, դու այդ հարցը պզտիկուց ունէիր։ Եւ ապաշխարելուց յետոյ չէ փոխուել։ Կայ։ Եկէք անկեղծ ըլլանք։ Եւ մենք կը դառնանք այդ, կ'ապրինք, եւ այդ մեղքը միշտ կը ծածկենք այդ մտքով, որ այդ մերն է, եւ միշտ այդպէս եղել է, եւ թերեւս ալ չենք հաւատար, որ կը փոխուի։ Այդ մեղքի պատճառով մենք շատ վատ բաներ պիտի երթանք կամ գացեր ենք արդէն։ Շատ անգամներ այդ փոքր մեղքի պատճառով մենք ինկեր ենք։ Այդ պզտիկ ի ծնէ մեղքի պատճառով։ Անցեալ օր նստայ շաբաթուայ մէջ եւ այդ տուեալ մեղքի մասին սկսայ մտածել։ Միայն ես գիտեմ իմս, վստահ։ Կը հետեւիք, չէ՞, ժողովուրդ, լաւ է վիճակը։ Եւ կը մտածէի այդ մեղքը պզտիկ տարիքէն ինչպէս այդ մեղքով կը շարժուէի։ Ինչ կը պատահէր իմ մէջ այն ժամանակ, փոքր տարիքիս։ Յետոյ որ մեծցայ, յետոյ որ աւելի մեծցայ, ուրիշ հարցեր եկաւ։ ընտանիք եւ այլն, ասանկ, ընկերներ, Ֆրանսա եկանք, ասանկ, փոխուեցաւ, տեղը փոխուեցաւ, բանը ոչ։ Ալելույա։ Վականց երթալով մեղքը չի փոխուիր, հա։ Ալելույա, ատ ալ ասեմ, որ գիտցէք։ Գնացէք վականց, լաւ է, բայց մեղքը չի փոխուիր։ Մեղքը կը փոխուի Յիսուսով, բայց Յիսուսով փոխուելու համար յատուկ մատնանշելիք պայքար կայ։ Քանի որ եթէ այդ մատնանշելիք պայքարը չունենաս, քո վրաններուն մէջ այդ մեղքը պիտի պահուի։ Մէկ խօսքով, պիտի միշտ պահես կամ գեղեցկացնես կամ փոխես։ Այս շաբաթ մտածեցէք ձեր ի ծնէ մեղքերու մասին։ Բնաւորութեան գիծեր, խօսակցական, ցանկութիւններ, փափաքներ, տեսիլքներ, մտքեր, չեմ գիտեր, դուն գիտես, բայց չկայ այս սրահին մէջ, ոչ ալ անոնք, որ ինտերնետով կը հետեւին մեզ, չկայ մէկը, որ չունի։ Քանի որ մենք մեղքի մէջ ենք ծնուել եւ ամէն մէկս տարբեր կապուածութիւններով։ Բայց մենք չենք կրնար վերստին ծնունդէ յետոյ Սուրբ Հոգիով այդ մեղքերը զարդարել։ Ժամանակ կ'առնէ երբեմն։ Երբեմն մէկ անգամէն կը փոխուի։ Երբեմն կը գնայ այդ մեղքը, 10 տարի յետոյ ետ կու գայ։ Նայած այդ վիճակները, որու մէջ ենք անցնիս, բայց այդ մեղքերը պէտք է մենք մատնանշենք։ Պահուած մեղք հետեւանքներ ունի։ Ամէն։ Համարներ կան, բայց պիտի կանգնիմ այստեղ։ Գալ շաբաթ Աստուած ուզէ կը շարունակենք։ Այս բաները ասելով ես յոյս ունիմ, որ երբ որ կը տեսնենք Աստուծոյ խստութիւնը Հին Կտակարանի մէջ, ի միջի այլոց ասեմ, որ Աստուած նոյն խիստ Աստուածն է, ամէն մէկ մեղքիս, գլխիս բան մը կրնայ գալ, բայց Նոր Կտակարանին մէջ Աստուած մեզ կու տայ զօրութիւնը Սուրբ Հոգիով, որ այդ մեղքը յաղթահարենք։ Եւ անոր համար, եթէ մենք վերստին ծնուած ենք, ունինք այդ Սուրբ Հոգին։ Կիրակի, հինգշաբթի կ'ըսէի մեր սերտողութեան, ունինք այդ Սուրբ Հոգին, որ մենք կարողանանք այդ մեղքէն դուրս գալ, զղջալ, ապաշխարել, յաղթահարել եւ քայլել Տիրոջմով։ Յիսուս յարեաւ ի մեռելոց, հենց սրա համար, որ ես գերեզմանիս մէջ չպահեմ եւ չթաքցնեմ իմ հին Սաքոն, որ իմ գերեզմանիս դուռը բացուի, իմ պահուած, թաքցուած այդ մեղքերը, որ ամէն օր գալիս է, այդտեղէն ես կարողանամ դուրս ելլեմ յաղթական, ըսելով, որ ես Տիրոջս հետ, Տիրոջս պէս այս աշխարհի մէջ։ Ալելույա։ Վտանգը տեսանք, հետեւանքը տեսանք, լուծումն ալ տեսանք։ Ալելույա, արթուն ըլլանք, ժողովուրդ, արթուն ըլլանք։ Հաւատացեալը արթուն ժողովուրդ է։ Իրեն ըլլայ փառք։ Աղօթենք, աղօթենք եւ պատուենք Տէրը։